Pues hola y bienvenidos a este nuevo vídeo. Y en este caso, look at this. Webcam nueva, gente, webcam nueva. Y vamos a reaccionar a un vídeo de risa de nuevo de VO Memes. Esta vez de la película Lluvia de albóndigas. La película ya hacía gracia en sí, así que yo... También salieron memes buenos de esa película, así que el vídeo tiene pinta de ser gracioso. La webcam, ojo a esto, Está con la presión... Es por la mañana, son como las 11, ¿vale? Con la persiana abierta, tengo demasiada iluminación. Si yo, usualmente, soy una persona que no le gusta demasiado el sol, ¿vale? Lo soporto, pero no me gusta demasiado. Ahora, por obligación, tengo que bajar la persiana, porque si no hay mucha iluminación. O sea, no puedo... Para que lo veáis, atentos. Porque es demasiado. ¿Qué? Es demasiado, tío. Es too much, es too much. Entonces tiene que estar así para que tenga una iluminación más o menos agradable y que no sea aquí súper saturado de la vida. O sea, me viene la iluminación de este lado, que es donde está la lamparita. ¡Ah! Entonces me viene de ahí. Que está bien, ¿sabéis? Esta iluminación. Pero es que, Dios santo, no puedo poner no puedo poner la versión... o sea, es temprano, debería tener la persiana subida. No puedo hacerlo porque es demasiada iluminación. Vamos con el vídeo, que me estoy entreteniendo mucho. Vamos con el puto vídeo. ¡Vamos allá, vamos! Welcome. Me encanta. Welcome. Wake up! Do I look like a future Motherfucker. You want a sausage scramble? Oh. morning, sis? Sam? Morning, Flint. Yeah! Yeah. Espérate, voy a subir un poquito el volumen. Sam? Okay. Hot. Not too bad yourself, monkey. What the fuck? Patches are available 24 hours. El mono A. Local yoga patches are offered in beginner or grande. No me acuerdo de esta parte de la película, Okay, Steve. We have 6 months until the vesting ceremony. Let's do this thing. El puto mono. Fork and knife and spooninator. Oh, yeah. Our table. Invisible cock table. Skip it up and down. A party in a box for any occasion. Okay, Steve. Time to celebrate. What the fuck is... Flint, I got your message. Oh no, what happened to you? El puto mono. What the fuck? Flint Lockwood, please. Papa Bui. Es un puto mono. Oh, Flint. There's could you come to the door, please? I think it's stuck in your boat. Barb? Come on over. Chester V wants to see me. Big news. I'm going to Chester V. ¿Qué coño? Wait, you're doing this alone? Well, yeah. Please don't tell Dad. Falls, he's gonna want to come too. Well, I'm coming.
What? Baseline. Triple D down, triple D Kino, mobile, sip soy, nutmeg, scotchino. I'd like to order something strong. ¿Ese es el policía? Flint Lockwood and Sam Spark. Es el policía, sí. Monsters. Hey, where's my coffee? Coffee. I'm not a barista. I'm a clotista. Let's ride. Yeah, can I come too, Dad? Sus, you are my beautiful, precious little son. Este señor me encantaba, me hacía muchísima. What the fuck? That's just like mine. Wait a minute. That's not a chest hair. El policía y su hijo me encantaban, de verdad. Me encantaban. Who the Thinkonauts were attacked by a giant enemy spider. Stand back, everybody. Get out of here. I'm cut the cheese. That was the cheese. Anybody in here? ¿Por qué me disfrazaba de pollo este tío? It looks like a perfectly normal, fresh, delicious strawberry. Y dice hello. That was a close one. You got a little someone stick to your pants. I'm glad you still wearing that diaper. I wish I brought a fresh one. ¡Ah, qué asco! Básicamente ha dicho que tiene los pañales sucios, gente. Lol. I say something. Mierda. This is Bruh. Watch out. She's got a knife. Ooh, if you touch a leaf on his head. I'm sorry. Yahoo. Are you a scientist? I'm something of a scientist myself. I read around. It scared the jam out of him. Oh no, it's jammed. The fuck? Boat without any food. I know a place where I can get something to eat. There she is. Home sweet home. Otra vez el señor pelo ahí. De closet a closet. Increíble. What? There's no sardines. Had to be looters. Like good. Vintage baby bread. What the fuck? Con la mierda de Little Nightmares. ¿Qué cojones? Sentinels! Hey guys, where are you going? Guys, hey, wait for me! Oh no. Joder. Spooky is right, Steve. Esta es... Hay una segunda película de esto, porque esto no me suena de la primera, pero para nada. You guys have been wearing the same underwear since you were kids? What the fuck? Yes! Sure, he used to be a bully, but he's my friend now. Friend? Bully can never be a bully. Never? Well. Remember the ancient Chinese proverb. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Recuerda el viejo proverbio chino. Empieza a hacer esa mierda. What the fuck? Sounds like midnight snacks. Midnight Sucks. I call it Mam's gorilla stew. So how do you make a gorilla stew? You keep it waiting for 2 hours.
What? Hey guys, that smells good. Hey, Flint, want to try some of this special stew? I saved you a bowl. It's killer. Killer stew. No! Thank you, Brent. Nigga, what the fuck is this? He rejected my steel. No one has ever rejected my steel. E. Listen up, please! Hey. That is not for you. Alright, let's Ahora va a pescar con los pepinos, tío. Okay, you got this, right? Ponía cum. Un momento. Sí. Ponía cum. Pickle Who, ese se llama el capítulo. Pone cum en el puto bote, tío. Nah. The fuck was that? I like that. No, don't eat that. That's bad. You'll hurt yourself. Hey, easy. Stop picking on your brother, will you? Now, how would you like it if he was shoving you? Okay, now watch. You watching? 1 and the 2 and 3. That's the big one. Why am I talking to a pickle? I called. El pescado en plan de what the fuck. ¿Por qué le hablo en pepinillo? To a pickle. I called the machine or The flip. Brilliant. oh, fuck you, sir. Follow the. Oh fuck you, sir. Sass, wait, please. No, come, Sass. No, Sass. Porque está Bob Esponja ahí encima. Hey, Earl, would you talk to her? You get out. Adios, sayonara. Goodbye, señor Lockwood. Adiós, señora. Sí, creo que esta es la segunda película. I can't do this. Oh, okay. Ah, ok. Y se va. Wait, we can't destroy it. Release my hombre. Lockwood. No, sir. Release my hombre. Sir, I can't let you do this. Sis. 朋友， The BSUSB reprogrammed it? It's hello. Hello. I'm afraid we're going to have to let you go. No. That maybe Steve Lockwood is just a monkey. Up in the sky! It's a bird! It's a plane! It's fucking fish down there! Shit! Oh, yeah. No se da cuenta. ¡Ay, la fresita! ¡Tomero! Oh, la música, ¿qué va a pasar ahora, tío? What the fuck? The Doom Slayer. This is going to be so good. You have fucked up now. Okay. Lockwood? You're still alive? That's right. Hands up. Give me back my friends. Of course.
of Cock. Y ya está. Era la segunda película. Yo decía, yo digo, esto no me suena de nada, esto no lo he visto nunca. Es la segunda puta película, tío. Es de la segunda película. La segunda película creo que no la he llegado a ver. Joder, la verdad es que esas películas estaban bien, la verdad, estaban bien. Era puro humor y ya está. O sea, pero me gusta más humor con un poquito de sentido que un bicho amarillo con gafas diciendo banana. Aunque tenía su gracia. Bueno, como siempre, dejo el canal en la descripción con el vídeo y todo el tema. Recordad darle like a este vídeo, compartirlo, todo el tema. No lo suelo decir, pero ayuda mucho y si lo hacéis, pues es mejor incluso para el canal y todo el tema. ¿Sabéis? Así que eso, espero que os haya gustado el vídeo. Yo me he reído un buen rato. Ahora voy a buscar si está de la primera parte porque... O sea, si veis este vídeo después de la primera parte, que sepáis que este lo grabé antes que la primera parte, porque no sé, yo vi que subió el de Good Adventures, que es el que hemos visto, que es el de la segunda película, y ahora voy a ver si hay de la primera, que no lo sé, que yo pensaba que esto era de la primera, pero bueno. Eso, nos vemos en el próximo directo o lo que sea, y nada. Chao.